Vanno a morire Vieni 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 Che meraviglia Mettiamoci qui seduti con Vieni Vieni Sei dolce E c'è come un biglietto in un crema E tu sei come un cannolo siciliano Sì, non ho ancora Uno fiori e dolcissimo dentro E tu c'hai una ciliegina sul mio gelato E tu sei il mio gelato Florian Santo Moreno E tu sei colposa come la cassata siciliana E tu sei come lo stracchino della duchessa Il mio gelato E tu sei la fonduta al cioccolato Dolce, dolce E tu sei il mio cioccolatino sfruttore E tu la mia torta margherita E tu sei il mio zucchero nero E tu sei il mio zucchero nero No ma basta Eh Basta Vanno a dormire Dormire Non sapete che ora sono? E sono anche il gemetico Ma va va Eh E tu stavolta il mio cioccolato Mi fa sentare il cuore il giochicecco Eh La prossima volta se vi volete fare i complimenti Guardate in salubaria Invece che in pastizzeria Allora Tornate Sì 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 Che bello mance che chiedi Che bello mance che hai Mela graffi Mela graffi Mela graffi Mela graffi Sì Io ho mai rispito un braccio e il gioco E ne ho visto tutte e tue ma se mille, ma se mille